Para un ratu ketu na e manera kon e sistema di henter ramp, crisis rampenbeheersorganisatie ta funshoná, kon nan ta drenta den otro, anto tambe kua legislashon ku nos tin na nos poder pa nos hasi uso di dje. Manera boso sa, na un par di boso in ieder geval ku na òktober aña pasá, Staten a bai di akuerdo ku adaptashon di landsverordening rampenbestrijding en crisisbeheersing, ku tabata un upgrading pa por a funshoná i traha mas mihó. Posishon anterior e adaptashon promé ku esaki di 2005. A base di lei ei, in ieder geval, henter sistema di rampenbeheersorganisatie ta funshoná, su organisatiestructuur, e structuur ken ta responsabel pa kiko, kua ministerio, òf kua minister ta bira esun ku ta koordiná tur e centrale aansturing di e crisisbeheersorganisatie, den kaso aki minister di Asuntunan General, den su ròl di opperbevelhebber. A base di lei ei tambe nos tin e plan di desaster, rampenbestrijding, òf rampenplan, awor ku ainda esei lo ser di upgrade mas lat pa bira e crisisplan di Kòrsou, den proseso tambe nos ta. Manera boso sa tambe, nos tin e landsverordening uitzonderingstoestand, ku ta e lei estado di emergensia. E lei ei eigenlijk ta esun ku ta duna extra bevoegdheden pa minister di Asuntunan General por aktua riba kualke situashon ku presentá ku ta menasá nos pais den su totalidat. A base di lei, komo bisa, di rampenbestrijding en crisisbeheersing, bo tin diferente tarea. Un tarea ta, por ehèmpel, pa internamente bo organisá e struktura mas mihó posibel pa asina ora nos drenta den fase kayente, nos tur por aktua na un manera mas efisiente, konsiso i lihé. Pasobra esei nan ta juist e komponentenan ku bo tin mester pa por salba bida i tambe mitigá riesgo. Pero pueblo mes tambe ta importante pa nan tambe ta prepará. Señor Martes a informá orati den kuadro di orkan, por ehèmpel, buska informashon verídiko na e kanal ofisial di nos pais. I esei medio tin un website p'esei, pero na Facebook tambe, nan tin un app ku esei nan, i nan bo ta informashon tokante sistemanan ku ta desaroyando. Nos mes tambe for di gobièrnu, nos tin e website di gobièrnu, pero nos tin tambe un website dediká pa e kalamidat ku ta e www.calamidad.cw.